Hai ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantiko ia angni gitalgipa reaction video-ona. Da·alba na·simangna ga·sugipa gitko ra·bataijok, Abin Chingreni gitko, ia angni mobile number ne dakgipa gitko mo. Git bilongen ga·sugen, da·alni gitba mo. Na·simang ang baksan niangna gita man·gen. Na·simangni angjongba gongade gongmancha salantian reaction video ra·bae on·a mo. Uni gimin na·simangni angjongkoba dakchakbo, support ka·bo, jeakode biaba namgipa gadangrangona sokdoangna man·pana gita mo. Uni gimin agre bilbildamgija joljol video-ko niaina. Hai. Hai niaini na. Hindi git dakpila ne, music-rangde. Hindi git dakpila mo. Copy mancha. Hindi gitrangko dakpila mo. Nangjawa tangkako on·aibo ka·tongko ine aganenga. Namani nama ia abini chanchiaba. Manderang bang·batan tangkana rara rike ka·de ka·satokbea mo. Tangka bang·giparangkosa niate nibataia. Deba tangka bang·gijagiparangde mitamde chance ong·paja. Jegipa ra·naba mo. Mongsongbate me·asarangko nibata. Maiba dake me·chikrangde tangka bang·ako. Ia dakgiparangkon ring·ahakon abiba. Tangka dongjaoba ka·tong namode ong·aia. Bade noktang dakanide tangka, beben tangkakoba nangade nanga, deba tangkako nanggenchim ong·oba skanggipade ian ka·tongan namchengna nanga, mo gisik ka·tong namna nanga, unosa tangka bang·oba namgen, mitamde tangka bang·oba gisik ka·tong namjaode, jikni kosako jik dakgiparang bang·a. Uni gimin gisik ka·tong namakosa sandibo, aro me·chikrangba abi gita ong·bo mo. Tangkana ka·sanabe gisik ka·tongko niesa ka·sabo. Mitela niangkuna mo. Da·alni video TikTok-an donga, ripengrang. Na·simang full video-ko angni bel·belagri nina sikenchimode description-o link-ko on·atenga, re·angbo. Nibo, bini channel-koba subscribe ka·atbo, namnikgenchimode, mo. Namnikgenchimode angni channel-koba subscribe ka·atbo, share ka·bo. Aro abini channel-koba subscribe ka·bo, share ka·bo, mo, an·chingde bang·batan share ka·a gitasan dakade dakaia. Ande reaction ka·naba changja, an·tangde mo. Changjagenchim ong·oba share ka·a gita ong·ba nisa ande alamala dakmikbrange ropaia mo. Da·alni video-de ianon matchotaha. Na·simang sakantiko chakchike nianina mitela. Re·baenggipa video-o niangtaina mo.